Il faut bien commencer. Commencer quoi? La seule chose au monde qui vaille la peine de commencer, la fin du monde. La terre ne joue plus avec les blés. La terre ne fait plus l'amour avec le soleil. La terre ne réchauffe plus les eaux dans le creux de sa main. La terre ne se fera plus la joie avec des touffes d'étoiles. Sous l'aile du néant s'épurant une nuit. La terre s'accueille doucement, dérive éternellement. La grisaille suinte à mes yeux alourdit mes jarrets, paraissent affreusement le long de mes bras. Moi à moi, Fumée, fumée de la terre. Entendez-vous parmi le vétiver le cri fort de la sueur? Je n'ai point assassiné mon ange, c'est sûr. Ah, ne plus voir avec les yeux. N'être plus une oreille à entendre. N'être plus la brouette à évacuer le décor. N'être plus une machine à déménager les sensations. Je veux le seul, le pur trésor. celui qui fait la geste des autres. Homme! Mais ce début me fait moins qu'homme. Quelle torpeur! Ma tête stupidement palote. Ma tête rongée est déglutie par mon corps. Mon œil coule à pic dans la chose non plus regardée, mais regardante. Je retrouverai le secret des grandes communications et des grandes combustions. Je dirai orage, je dirai fleuve, je dirai tornade, je dirai feuille, je dirai arbre. Je serai mouillée de toutes les pluies, humectée de toutes les rosées. Des mots? Ah oui, des mots, mais des mots de sang frais, des mots qui sont des rats de marée, des mots qui sont des paludismes et des laves et des feux de brousse et des flambées de chair et des flambées de vide. J'habite une blessure sacrée. J'habite des ancêtres imaginaires. J'habite un vouloir obscur. J'habite un long silence. J'habite une soif irrémédiable. J'habite un voyage de 1000 ans. J'habite une guerre de 300 ans. J'habite un culte désaffecté entre bulbes et cailleux. J'habite l'espace inexploité. J'habite de temps en temps une de mes plaies. Chaque minute, je change d'appartement. Et toute de paix m'effraie. J'habite donc une vaste pensée. Mais le plus souvent, je préfère me confiner. Dans la plus petite de mes idées. Ou bien, j'habite une formule magique. Les seuls premiers mots, tout le reste étant oublié. J'habite l'embâcle. J'habite la débâcle. J'habite le port d'un grand désastre. Barbare, Barbare. barbare, c'est le mot qui me soutient et frappe sur ma carcasse de cuivre jaune, dans la lune, ou dévore dans la soupente de la rouille les eaux barbares des lâches bêtes rôdeuses du mensonge. Barbare du langage sommaire, et nos faces belles comme le vrai pouvoir de la négation. Barbare! Des mots qui circulent dans les veines de la terre, des morts qui circulent dans les veines de la terre et viennent se briser parfois la tête contre les murs de nos oreilles. Et les cris de révolte, jamais entendus, qui tournent à mesure et à timbre de musique. Des mots. Ah oui, des mots. Parce que nous vous haïssons, vous et votre raison, nous nous réclamons de la démence précoce, de la folie flambante, du cannibalisme tenace. Trésor, comptons. La folie qui se souvient. La folie qui hurle. La folie qui voit. La folie qui se déchaîne. Et vous savez le reste. Que 2 et 2 font 5. Que la forêt miaule. Que le ciel se lisse la barbe, etc., etc. Qui et quels nous sommes? Admirable question. À force de regarder les arbres, je suis devenu un arbre. Et mes longs pieds d'arbre ont creusé dans le sol de larges sacs à venin d'hôtes vides d'ossements. À force de penser au Congo, je suis devenu un Congo bruissant, de forêts et de fleuves. Où le fouet claque comme un grand étendard. L'étendard du prophète. L'eau fait l'iguala. L'iguala! Où l'éclair de la colère lance sa hache verdâtre et force les sangliers de la putréfaction dans la belle oreille violente des narines. Et nous sommes debout maintenant, mon pays et moi. Les cheveux dans le vent, ma main petite dans sa main énorme. Et la force n'est pas en nous, mais au-dessus de nous. Dans une voix qui vrille la nuit et l'audience comme la pénétrance d'une guêpe apocalyptique.
et la voix prononce que l'Europe nous a pendant des siècles gavés de mensonges et gonflés de pestilence. Car il n'est pas vrai que l'œuvre de l'homme est finie, que nous n'avons rien à faire au monde, que nous parasitons le monde, qu'il suffit que nous nous mettions au pas du monde, mais l'œuvre de l'homme vient à peine de commencer. Et il reste à l'homme à conquérir toute interdiction immobilisée au coin de sa ferveur. Et aucune race ne possède le monopole de la beauté, de l'intelligence et de la force. Et il reste place pour tous au rendez-vous de la conquête. Un fait, à mes yeux, capital est celui-ci. Que nous, hommes de couleur, au ce moment précis de l'évolution historique, avons, dans notre conscience, pris possession de tout le champ de notre singularité et que nous sommes prêts à assumer sur tous les plans et dans tous les domaines les responsabilités qui découlent de cette prise de conscience. Singularité de notre situation dans le monde, qui ne se confond avec nul autre. Singularité de nos problèmes, qui ne se ramènent à nul autre problème. Singularité de notre histoire, coupée de terribles avatars qui n'appartiennent qu'à elle. Singularité de notre culture, que nous voulons vivre de manière de plus en plus réelle. Le résultat est qu'à l'heure actuelle, le monde est dans l'impasse. Cela ne peut signifier qu'une chose. Non pas qu'il n'y a pas de route pour en sortir, mais que l'heure est venue d'abandonner toutes les vieilles routes, celles qui ont mené à l'imposture, à la tyrannie, au crime. C'est à se dire que pour notre part, nous ne voulons plus nous contenter d'assister à la politique des autres, au piétinement des autres, aux combinaisons des autres, au rafistolage de conscience ou à la casuistique des autres. L'heure de nous-mêmes a sonné. Partir. Mon cœur bruissait de générosité emphatique. Partir. J'arriverai lisse et jeune dans ce pays mien. Et je dirai à ce pays dont le limon entre dans la composition de ma chair, j'ai longtemps erré, et je reviens vers la hideur désertée de vos plaies. Je viendrai à ce pays mien et je lui dirai, embrassez-moi, sans crainte. Et si je ne sais que parler, c'est pour vous que je parlerai. Et je lui dirai encore, ma bouche sera la bouche des malheurs qui n'ont point de bouche. Ma voix, la liberté de celles qui s'affaissent au cachot du désespoir. Et venant, je me dirai à moi-même, et surtout mon corps, aussi bien que mon âme, gardez-vous de vous croiser les bras en l'attitude stérile du spectateur, car la vie n'est pas un spectacle, car une mer de douleur n'est pas un prosénium, car un homme qui crie n'est pas un ours qui danse. Et voici que je suis venu. Et voici que je suis venu. Vaillant cavalier du tam-tam! Vaillant cavalier du tam-tam!